Assalamualaikum, dunsanak suhu-suhu pamain layang-layang, panghobi layang-layang, salam sabanang, salam paukua langik. Oke, pada periode kali ini, awak cubo babahaso Minang, mambudayakan bahaso Minang. Alah naiak layang-layang kuniang bis. Layang-layang murai kacer juo lah tabang. Alah malangik. Di sore hari ini, pada hari Kamis, tanggal 3 Februari 2022, sudah lama Ajo tidak datang ke arena. Lah lamo ndak basobok jo suhu-suhu panghobi layang-layang karano kesibukan lain, jo dek karano hari acok paujan. Kito caliak layang-layang oren sudah alah tabang ka ateh langik, mambubuang. Di sore hari ko angin sangaik kancang bantuak layang-layang. Mode ko kalau angin kancang, dunsanak. Layang-layang murai kuning dongker. Alah tabang pulo malenggak-lenggok. Iko layang-layang merah tandan ampera. Jo layang-layang gagak. Layang hitam poloeh. Ya, banyak bana layang-layang nan alah datang basamo Mak Tam. Layang-layang kuak putih oren. Yo. Nah, layang murai kacer tadi diturunkan baliak, dunsanak, dek karano teliang, kecek sopir. Iko layang-layang putiah tandan oren. Layang-layang mondo putih merah. Kambali naiak. Dinaiakan baliak layang-layang murai kacer. Mudah-mudahan ndak teliang tarajunyo, ba. Ya, malenggak-lenggok di langik, di angin nan kareh. Ya, iko layang-layang celek api. Layang-layang oren bis juo alah tabang ka langik mambubuang randah. Manunggu angin saketek agak tanang. Alah. Yo, baru tibo tu ah. Hah? Baru tibo tu. Oh, baru tibo. Ya, lamo libur. Ni buak-buak anu ah. Mancaliak ari-ari dah, Jo. Iyo, caliak kadang ari ko ndak rancak dah kamera kan, ndak nampak. Ari ni rancak, Ajo kan ni rancak. Itu yang penting nak. Ah, itulah sabananyo penting. Main jo KTB kan nak. Iyo. Baleh, Jo, awak candu, Jo. Ah. Kalau candu kan dapek tenda tu. Candu kan dapek ka. Samo jo kata-kata nah. Yo. Gilo mancari ari rancak tu. Iyo, iyo, tu. Rancak ari lah, lai. Nah. Apolagi angin rancak lah dah. Iyo. Kalau kaja tu rancak. Ah, tu lebih rancak nah, Jo. Ah. Ado dapek nomor, Jo. Ah, deh. Mudah-mudahan. Basamo kakanda kito, Uda Jaya, basamo layang-layangnyo, KTB alias Kuniang Tandan Biru. Ya, pancandu layang-layang tu kalau mancaliak ari rancak di sore hari, mancaliak rami-rami urang mambaok layang-layang ka arena, gata-gata pulo tangan, ndak malapeh layang-layang. Untuak manang jo kalah, beko urusannyo dunsanak. Yang pantiang maelo banang ditarik dek layang-layang. Buliah awak caliak basamo dunsanak. Sopir jo kenet alah sibuk mamuluik banang, mambuek layang-layang inyo tagak tali, dipacu, dipuluik sacaro capek, sacaro ligat, batin, basamo-samo bagantian. Layang-layang sabagian alah barado di ateh kaniang, puncak kaniang. Sabagian alah ado tapek di ateh ubun-ubun. Layang-layang alah nampak ketek-ketek, karano posisi layang-layang sabanta lai akan dinilai. Layang-layang Itambis. Di sore hari ko di langik cuaca sadikit mendung, sehingga rupa bantuak layang-layang agak kurang jaleh di kamera. Ya, buliah awak saksian dunsanak basamo-samo. Para suhu-suhu alah mandakek ka kayu apik, alah diaba-abakan oleh panitia untuk manuju kayu apik. Mode ko lah dunsanak serunyo batandiang layang-layang apik di Kota Padang, Tanah Sirah, Kalumbuk, Kota Padang, Sumatera Barat. Tradisi bamain layang-layang harus capek mamuluik supayo layang-layang bisa tagak tali dan batahan dalam itungan 10 minik. Kita saksikan basamo-samo, para supir dan kenet sudah berada di belakang apik sambil mancaliak layang-layang, mangatur posisi layang-layang jangan sampai turun atau melorot ka bawah. Mempertahankan layang-layang tetap di posisi atau ingin meraih layang-layang agar layang-layang bisa menjadi tagak tali atau mungkin hanyuik. Yo, kito saksikan layang-layang banyak nan turun ka bawah, dek karano kondisi angin di ateh lunak, sahinggo mambuek layang-layang banyak yang malorot turun ka bawah. Sabagian layang-layang. Layang-layang baputa-puta tagak tali di ateh kapalo. Yo, sangaik ketek-ketek layang-layang ko karano posisi sangat tinggi. Layang-layang gagak. Ado posisi anyuik di balakang, ado layang-layang itam bis, layang gagak, layang itam bis. Masih bairiang itu, itu lawan icik. Itulah dunsanak, pamuncak layang-layang di ronde partamo. Layang-layang oren bis nomor 1, layang-layang itam bis nomor 2, layang-layang gagak nomor 3. Alun jaleh juaranyo lai tu dunsanak, masih manunggu layang-layang untuk turun di tambin atau di lapangan. Kalau layang-layang juara putuih, mako gugur juaranyo dunsanak. Alah putuih layang gagak dunsanak, layang juara tigo. Ndak sempat tarekam kamera tadi, layang-layang itam bis gugur juo, putuih juo. Sahinggo pertandingan iko dinyatakan alik layang-layang oren bis. Nantikan video ronde kaduo, dunsanak, yang labiah seru.